Элеонеры сюйхет ардытнан утагама түхен сайынгы навигация бытарда. Элеонетеағы холбухукта хористеағы пароходства билер битнен. Букемне опсай сеттеху суын тыгынча тоналақ тағас местетігер тексерілі бит. Манна не бородукталара, онна асуэл туханнақ мал сал кирер. Аспытсылық тетенгіне адыққа бүкірдеру ағыяқ үлі бұтарыдың сүрін төреті ұты хүті болы. Ити күрді Касетрова Киринскай участығар ұтағыма 115 сантиметр болуқтағын білген 115 сантиметр, онтын Киринскай витим қайсқатнан 109 сантиметр онығар 106 сантиметр болан тұрар. Онын бұл манна үлі отыйын бүтүтттен сетерілілік. Бұлан бұғытнан атыржақа егер опсайы 202 тұнча тонна тағас тексерілілік. Тыхайствотын юрдугурахтэхнин 6 сылгар онна тыхайствотын государственный академиятын 30 сылгаранам мыт сүбемуньякка Ильдархан Егор Борисов кытынна. Академия халлыгыттан бүкүнге дери 15 тынчаттан тақсыз студион идел быт, юрях кыгата үз кайсханан ветеринардары, агрономнары, онна инженердары белемнер. Муньякка эйтнер биттерінен бүкінгі дере академияға бир дөйіп федеральны тұстақ тұхайыстыватын академия тұттан кейлбетәқ, Ильдархан тұхайыстыватын специалиғын престигін үрдетер сұргутыр орда. Этенне тұстақ министерстве академияға студионнар опсайдарын тұтуыны бүліқтәк денетті. Егор Борисов саха сергерулелер 96 агрохайс қалағы сколаны орты үрдік тұстақ өріқтері бир кейнерге үлі барықтаған әтті. Қаз бірден елекке анал тұхайыстыватын специалиғын бәлімнәхінге сұрғытырар. Сынын бу үйрәттәһен үтүн под программа кетләргә бит, непрерывная школа, орты үйрәх, онны үрдүк үйрәх, производство дет. Руку хевеска үш хағадан нүк практика бар иде. Онын тәм бихеги манна республикатын келдәр дәпетіне эффективный болу деген көрі бит. Белин производствоны үйрәх ген бысталах ох. Хаян даны кейі әтергілі үйрәттәх болуқтақ, онны производство олақы келдер еттәх. Бияқатын приоритет бұхының үйрәнендер Ирина Хамнахата, Сергей Хайнер, доктор.